الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Yang saya hormati Bapak Kapolsek Ajangale atau yang mewakili, yang saya muliakan Gurunda Imam Kelurahan Pompanua, yang saya hormati Ketua Pengurus Masjid Nurul Ijtihad, bapak-bapak, ibu-ibu yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya juga ingin menyapa adik-adikku yang dari Pondok Pesantren Pattiro Sompe, Pusat As'adiyah, Sengkang ya. Alhamdulillah. Tadi penampilannya yang membuat saya gagal fokus, gagal fokus satu saja. Rincina. Sinru. Sudah saya keliling, saya sudah keliling ceramah, nappanna iye wennie mitaka marawis, iyaro rincinna sinru napake. Mabbarakka, insyaallah. Curigaka seddi denre manre wenni, natiwi senru'na tauwe. Tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Isra Mi'raj yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, sitinajai ipatarakka asyukkureketta mappuji lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, engkasiki simata maddeppungeng ri lalenna iye onrongngewe, tiada lain dan tiada bukan nasaba engkannami koritu apatiroanna Puang Allah Ta'ala. Engkannami pappenyamenna Puang Allah Ta'ala nabbirang lao ridi atanna. Iyanaritu pappenyameng asellengeng nennia pappenyameng ateppereng. Kalau seandainya bukan nikmat Islam, kalau seandainya bukan nikmat iman, wedding jaji de'ki gaga maddeppung ri lalenna onrongngewe. Saya berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala napabbarakkai ri lalenna assideppungetta, insya Allah. Nassabari engkaki madeceng ri lino nennia madeceng ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat na mappassalama lao ri pangulutta Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang begitu banyak diberikan kelebihan oleh Allah. Salah seddinna iyanaritu napallaleppenniwi Puang Allah Ta'ala atanna. Yang perkara ini tidak dirasakan oleh seluruh nabi dan rasul. Jadi, jamaah dimuliakan Allah, assideppungetta ri lalenna iye onrongngewe iyanaritu meloi iperingati, meloi imaknai. Kita mau memaknai apa yang telah terjadi ri sesena allalengenna ammirajekenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasengnge Isra dan Mi'raj. Yasengnge Isra dan Mi'raj, duai passaleng yang berbeda. Isra dan Mi'raj, dua perkara yang berbeda yang hampir terjadi di dalam satu waktu. Nah, melo ipaham makkeda, engka tu nabi, engka tu nabi napallaleng Puang Allah Ta'ala, diisrakan tanpa dimi'rajkan. Nabi Musa dan Nabi Lut. Engka to nabi, Bu, dimi'rajkan Allah, dimi'rajkan Allah, tapi tidak Isra. yaitu pangulutta Nabi Isa. Hanya dimi'rajkan Allah, sekarang ini ditempatkan posisinya di langit yang kedua bersama dengan Yahya. Dipammirajai Nabi Isa, tapi tidak diisrakan. Tapi giliranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataro alebbirenna Nabitta, iyaro Nabitta napegaui dua passaleng, Isra dan Mi'raj. Alebbirenna Nabitta, napegau maneng iyaro dua passaleng, diisrakan dan dimi'rajkan. Jamaah dimuliakan Allah. Yakko meloi ipahangi yasengnge Isra Mi'raj, engka tu ri lalenna akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala narampe di dalam surah Al-Isra yang tadi sudah didengarkan sama-sama oleh qori kita. Makkedana Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Isra ayat yang pertama, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Pertama, magiro Puang Allah Ta'ala napammulai ye aya'e, napammulai kissana Nabitta, ammirajenna Nabitta, dimulai dengan kalimat tasbih. Subhanalladzi, maha suci Allah. Aga pasabari? Makkeda anre gurutta to panritae, makkeda sengaja Puang Allah Ta'ala napammulai kissana Nabitta ri lalenna akorangnge dengan kalimat tasbih. Artinya, Allah mempertaruhkan kemahasuciannya demi untuk menceritakan, mengabarkan tentang perjalanan Nabi. Nasaba iye ammirajekenna Nabitta pada waktu itu di zaman dulu, de' nattama akkaleng dan memang tidak bisa masuk di dalam akal. Yakko akkalenna tolino napake iye cernai ammirajekenna Nabitta, demi Allah, tidak bakalan bisa terpikirkan oleh manusia. Makanya Puang Allah Ta'ala mempertaruhkan kemahasuciannya demi untuk menceritakan perkara ini. Maha suci Allah, napertaruhkan Puang Allah Ta'ala kemahasucianna. Selanjutnya, dilanjut kalimat, engka narampe Puang Allah Ta'ala kalimat asra. Aga yaseng asra? Asra adalah mappallaleng, memperjalankan. Artinya apa? Yero allalengenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mammiraje, yang memperjalankan siapa, Bu? Niga pallalengi Nabitta? Siapa, Bu? Bu? Abo, malupuni e. Ah? Niga pallalengi Nabitta? Allah. Artinya apa? Apa maknanya? Apa hikmahnya? Nappannessangi Puang Allah Ta'ala makkeda iyero gau-gauna Nabitta, Isra Mi'rajna Nabitta, memang betul secara logika manusia matanai, tidak, mustahil akan bisa terjadi. Nekia engkannami asra, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memperjalankan. Artinya Allah yang aktif. Puang Allah Ta'ala mappallaleng. Namu'ni maga tane'na, namu'ni maga ressa'na iyaro jama-jamangnge, yakko Puang Allah Ta'ala punna maelo, maringeng. Jadi, Allah yang mempunyai keinginan. Jadi, tettokeng laleng atitta makkeda, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." De'gaga elo ulleta sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Pappada-padani ye allalengenna Nabitta. Secara logika perhitungan manusia, tidak bakalan bisa terjadi. Tapi yakko elo iyaga, yakko elo'na Puang Allah Ta'ala. Namu maga ressa'na, namu maga tane'na, yakko elo'na Puang Allah Ta'ala, maringeng, malomo. Selanjutnya, dilanjut kalimat, engka narampe kalimatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Bi abdihi." Subhanalladzi asra bi abdihi. Allah mengucapkan kalimat bi abdihi. Atanna, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Siapa hamba yang dimaksud oleh Allah di sini, Bu? Siapa, Bu? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, magi ro Puang Allah Ta'ala narampi ri lalenna iye aya'e, de' narampi asenna langsung Nabitta? Padahal Allah bisa saja langsung bisa menyebutkan. Bisa jadi Allah katakan, "Subhanallati asra bi Muhammad," ataukah, "Subhanallati asra bi Rasulillah," atau, "Subhanallati asra bi Nabi," dan seterusnya. Tapi magi Puang Allah Ta'ala narampi Nabitta dengan kalimat bi abdihi? Ada dua makna. Pertama, yero bi abdihi, yenaro mancaji dallele makkeda ammirajakenna Nabitta terjadi jasad dengan ruh. Nabi melakukan perjalanan Isra Mi'raj itu dengan jasad, dengan ruh. Watakkalewi sibawa nyawana. Karena dulu dahulu kala ada yang memahami bahwa mallalengi Nabitta dalam mimpi saja. Makanya dengan kalimat bi abdihi ini mancajiwi seddi dallele makkeda, yero Puang Allah Ta'ala napallaleng Nabitta jasad dengan ruh. Kenapa? Nasaba narampe Puang Allah Ta'ala bi abdihi, ata. Yang namanya hamba dua komponen, ruh dengan jasad. Yakko terpisahni jasad dengan ruh, tennia hamba, bukan ata, tapi tomate, jenazah, mayat. Yang kedua maknanya, ri lalenna ye aya'e kalimat bi abdihi, mappannessai Puang Allah Ta'ala nangakui mannessa-nessa Nabitta mancajiwi atanna. Yero Puang Allah Ta'ala mengakui langsung Nabi Muhammad menjadi hambanya. Apa nangakui Puang Allah Ta'ala, "Subhanallati asra bi abdihi." Nangakui Puang Allah Ta'ala keda yero Nabi Muhammad atannai. Yakko idi tosi, memang ataki, atanna Puang Allah Ta'ala, tapi barulah sebatas pengakuan. Nappaki mangaku, baru pengakuan. Tapi Nabitta diangakuini langsung pole Puang Allah Ta'ala. Yattosi idi nappiki mangaku, de'pi gaga pengakuanna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, langsung kita membahas tentang perjalanannya Nabi. Pajjakkamma malampe wettui. Iyaro Nabitta, kita pahami bahwa di Isra Mi'rajkan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina. Sitongenna de'na langsung Nabitta, Bu. Pak, de'na langsung Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Memang narampe Puang Allah Ta'ala Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Tetapi sebelum sampai di Masjidil Aqsa, ada beberapa tempat yang Nabi lewati. Yang pertama, Nabitta dipallaleng, diantarkan oleh malaikat Jibril lettui di Madinah. Lettu'na di Madinah, makkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, leppanno assumpajang dua raka'ko." Na ri wettunna selesai massumpajang dua raka' Nabitta, makkutana Nabitta lao ri malaikat Jibril, "Ya Jibril, onrong aga iye?" Aga naseng malaikat Jibril, "Ya Muhammad, iye matu onrommu kono matu, anu koe, hijrah. Di sini nanti engkau hijrah dan di sini engkau akan membangun masjid yang menandakan kebangkitan Islam." Selesai itu, mallalessi Nabitta. Dipallalennasi Nabitta singgah di Bukit Tursina. Bukit Tursina, di mana tempat Nabi Musa bercakap-cakap, berkalam-kalam dengan Allah. Dan di situlah tempatnya turun kitab Taurat oleh Nabi Musa. Makkedasi malaikat Jibril, "Ya Muhammad, lesso'no. Assumpajang dua raka'ko kutu." Selesai salat dua rakaat, Nabitta makkutana, "Jibril, aga si onrongnge?" Makkeda malaikat Jibril, "Ya Muhammad, inilah tempat Nabi Musa berkalam-kalam, berbicara langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dilanjut si perjalanan Nabitta. Tidak, belum sampai di Masjidil Aqsa. Disinggahkan lagi Nabi oleh malaikat Jibril di Bethlehem, Baitul Lahmi, di Bethlehem. Makkeda, "Eh Muhammad, no'no, assumpajang duang raka'ko kutu." Selesai Nabitta massumpajang duang raka, makkutana si Nabitta, "Eh Jibril, tempat apa ini?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Isa dilahirkan." Setelah itu dilanjutkan perjalanannya Nabi, matterru'ni alena di Masjidil Aqsa. Sesampainya beliau di Masjidil Aqsa, makkeda malaikat Jibril, "Ya Muhammad, no'no, attama'ko ri lalenna iyaro Masigi Aqsa, ancajiko imam." Nabi melaksanakan salat duang rakaat yang diikuti oleh 24 nabi dan rasul, dihadirkan semuanya. Malaikat Jibril yang azan. Nabitta imam, makmumnya adalah 24 nabi dan rasul. Ini isyarat, Pak. Isyarat bahwa nanti Nabi menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin, menjadi pemimpin seluruh para nabi dan rasul. Nah, setelah itu, nappai ifammiraja Nabitta. Nah, sebelumnya itu jamaah dimuliakan Allah, melo ifallebbang makkeda, ketika di beberapa tempat, iyaro Nabitta disuruh massumpajang duang raka. Disuruh massumpajang Nabitta. Artinya apa? Iyaro miraje'na Nabitta, ternyata iyaro sumpajangnge tinnia pakkasiwiang baru, bukan ibadah baru sebenarnya. Apa kenapa? Massumpajang memenni Nabitta nappa mammiraje. Jadi ini menegaskan bahwa salat itu adalah bukan ibadah baru. Maittani Puang Allah Ta'ala naparenta yasengnge sumpajang, seperti yang diperintahkan dengan Nabi Adam dan nabi-nabi yang lain. Termasuk Siti Maryam. Massumpajang tu Siti Maryam di mihrabnya. Nah, menreni Nabitta mammiraja, Pak. Ketika Nabi naik ke atas langit, mulai langit pertama, siapa yang ditemui Nabi? Ifasiruntui Nabi yang pertama, siapa? Nenekta Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Ifasiruntu di langit yang pertama Nabitta sibawa Nabi Adam. Apa hikmahnya? Dua hikmahnya. Pertama, ifasiruntui Nabitta makkeda Nabi Adam adalah manusia yang pernah ke surga, turun ke dunia. Dan Nabi Muhammad dari dunia mau ke surga. Apa hikmahnya? Hikmahnya naparengngerangiki iyero passalengnge makkeda kehidupan kita di alam dunia ini kadang di atas, kadang di bawah. Iyanatu saba'na ifasiruntui Nabitta sibawa Nabi Adam. Bettuanna ada naparengngerangiki makkeda kehidupan kita di alam dunia ini kadang di atas, kadang di bawah. Yakko engkaki diase, Bu, arengngerrakki riawa. Yakko engkaki posisita riawa, berikan semangat orang yang di atas. Dan seterusnya. Yang kedua, maknanya, iyaro Nabi Adam adalah nabi yang pertama di sisi syariah. Ifasiruntui sibawa Nabi Muhammad, nabi yang paling pertama di sisi hakikat. Nah, iyaro Nabi Adam, nabi pertama di sisi syariah. Tapi Nabi Muhammad, nabi pertama di sisi hakikat. Apa engka memenni Nabitta ri suruga, nappai ipancaji Nabi Adam. Iyatonna tu nafake asenna Nabitta Muhammad, Nabi Adam, nafake mello toba lao ri Puang Allah Ta'ala, naridaddampengi itarima toba'na pole Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, dari langit kedua, dari pertama, kedua. Di langit yang kedua, ifasiruntui sibawa Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Di langit yang ketiga, ifasiruntui sibawa Nabi Yusuf. Di langit yang keempat ifasiruntui Nabi Idris. Di langit yang kelima ifasiruntui dengan Nabi siapa? Santriwati. Langit kelima. Nabi Harun. Di langit yang keenam ifasiruntui Nabi Musa. Di langit yang terakhir, yang ketujuh adalah ifasiruntui sibawa Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Akhirnya sampailah di satu tempat, yaitu alam malaikah. Onronna malaika'e. Di situ ada yang namanya Baitul Makmur. Koniro monro 70.000, koniro monro 70.000 malaika tawaf terus keliling di Baitul Makmur. Dan posisinya Baitul Makmur, Pak, posisinya ro Baitul Makmur tegak lurus, mallempui sibawa Ka'bata, Ka'bah di Makkatul Mukarramah. Kutonni ro te monro tawaf. Dan Baitul Makmur itu tegak lurus, masilempui sibawa Arasy. Makanya jangan heran kalau ada orang yang umroh atau naik haji, mustajabah itu di dalam ketika dia tawaf. Apa? Dia tegak lurus, tegak lurus dengan Baitul Makmur dan tembus ke Arasy. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak yang berkesempatan naik haji atau umroh, banyak-banyaklah berdoa ketika di Tanah Haram, di Masjidil Haram. Kenapa? Karena sitembusi Baitul Makmur dengan Arasy. Selanjutnya, jamaah dimuliakan Allah, iyaro Nabitta dilanjutkan lagi perjalanannya sampai di Sidratil Muntaha. Tidak sampai di situ. Melangkah satu langkah lagi Nabitta, mattamani yasengnge istawa. Nah, di Sidratil Muntaha ini, Bu, Pak, yero malaikat Jibril de'na naccoe. Malaikat Jibril sudah tidak ikut lagi mendampingi Nabi. Makkedai malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, idi'na patterru ya allalengetta, de'na wedding kasiya." Makkutana Nabitta, "Kada magako? Nah, dari tadi engkau mendampingi saya, kenapa ketika saya mau ke sana, engkau tidak mau mendampingi saya?" Aga naseng malaikat Jibril, "Kada majeppu yakko ufatterrui allalengekku, ya Muhammad, majeppu binasaka." Kenapa? Di situ adalah alam cahaya dan saya berasal dari cahaya. Uppa-uppanna lettu kakkoro, hancur binasa saya. Makanya Nabi yang sendiri melakukan. Apa hikmahnya di sini? Hikmahnya menandakan bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam manessai alena matanre derajatna sibawa malaikat Jibril. Nabi lebih tinggi derajatnya dibandingkan malaikat Jibril. Nasaba engka alam malaikat Jibril tidak bisa sampai di situ, tapi Nabitta sampai. Makanya di dalam kitab Barasanji engka tu ibaca, "Anta nurun fauqa nuri. Anta nurun fauqa nuri." Cahaya di atas cahaya. Nabitta natella ro, cahaya di atas cahaya. Nabitta itella. Kenapa? Karena malaikat Jibril dari cahaya, tapi tidak mampu melanjutkan perjalanan. Tapi Nabitta matteru-teru laona. Selanjutnya, sesampainya Nabi di istiwa, tappa tudang mattahiyai Nabitta, duduk tahiyat Nabi, memberikan salam, menyapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Ero bere sellenna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda barakkai, adecengengngi, nappunnai manengngi Puang Allah Ta'ala. Nangkalingai Puang Allah Ta'ala sambutanna Nabinna, tappa nabaliwi ero sambutanna Nabinna Puang Allah Ta'ala, makkedana Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Asalamakeng lao ri alemu, e Muhammad. Iyaro nangkalinganna Nabitta, iya bere sellengi lao ri Puang Allah Ta'ala, Nabi sebenarnya antara bahagia dan sedih. Menengka Pak Ustaz, bahagianya nasaba Puang Allah Ta'ala bere sellengi. Sedihnya, alena mi bawang lolongeng. Itu kelebihannya Nabi. Nabi mendapatkan kenikmatan, tetapi Nabi bahagia, di sisi lain Nabi sedih. Kenapa? Karena Nabi saja sendiri yang merasakan. Makanya Nabi melanjutkan kalimat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Coba. Kessinna ro Nabitta. Nabitta dibere sellengi sibawa Puang Allah Ta'ala, neka de nallupaiwi umma'na. Yakko idi, au, takkalupani. Makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappani Nabitta maccahada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Selesai itu, turunlah Nabi. Ketika turunnya Nabi, siruntui pemeng Nabi Ibrahim sibawa Nabitta. Bertemu dengan Nabi Ibrahim. Nah, ini pertanyaan di sini. Magiro Puang Allah Ta'ala dipasiruntu Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad di langit ketujuh? Posisinya Nabi Ibrahim paling di atas, langit yang terakhir, langit ketujuh. Apa hikmahnya? Ternyata yero Nabi Musa di langit keenam, memang tongan Nabi Musa, dia bisa berbicara langsung dengan Allah, tetapi tidak menjadi penjamin bahwa matanre derajatna alena. Nabi Ibrahim lebbi bitanrena derajatna. Aga pasabari? Ternyata Nabi Ibrahim yang membuat dia mulia, mariasai daripada Nabi Musa posisinna, nasaba ternyata malomoi alena massidekka. Itu Nabi Ibrahim, Pak. Nabi Ibrahim malomo alena massidekka. Salah satu sidekkana Nabitta ketika Nabi berkurban. Nabi Ibrahim berkurban. Te semua siaga nakkaroban Nabi Ibrahim, Bu? Siaga kira-kira nakkaroban Nabi Ibrahim, Bu? Siapa yang tahu? Iyero Nabi Ibrahim ri wettunna makkaroba, nakkarobangngi 1000 bembe, 300 sapi, 100 unta. Coba. 1000 bembe, 300 sapi, 100 unta. Engka naga di sulilie? Ha? Di Indonesia saja belum tentu ada. Paling mento presidenta sikajomi. Kalaupun ada si makkaroba sikajo sapi, makojo si. Tapi Nabi Ibrahim, wo, 1000 kambing, 300 sapi, 100 unta. Akhirnya ketika itu Nabi Ibrahim berkurban, kagumlah, takjub seluruh malaikat di atas langit dan dikagumi seluruh manusia di zamannya. Momponi puji alena Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, "Siaga tommi tu, cedde'mi tu. Jangankan kambing, jangankan sapi, jangankan unta, yakko parellui anakku ugere, yakko parentana Puang Allah Ta'ala." Coba ni, tappaliwengi Nabi Ibrahim. Dan kebetulan iyaro essoe Nabi Ibrahim belum punya anak. Jadi tappaliwengi Nabi Ibrahim mappuada makkeda, "Jangankan kambing, jangankan sapi, jangankan unta, anakku lagi ukorobang, ugere yakko parentana Puang Allah Ta'ala." Hikmahnya di sini, khususnya caleg-caleg. Hikmahnya di sini. Itu biasa idi, yakko engka elota, biasa mega siseng ifuada. Banyak janji-janjinya. Yakko menre'ka, loka mappakoro, loka mappakoro, loka mappakoro. Kebetulan de'pa nenre. Sisenna menre, takkalupa. Kita juga kadang begitu, Pak. Tete masigita membangun. Biasa siseng tu metto laleng atitta, "Oh, mennengnge mega doiku. Mennengnge iya to sogika, na iya bangungi masigi e." Kebetulan kasi-asiwi. Itu biasa begitu kita, Pak. Nah, iyero Nabi Ibrahim belum seberapa itu, Pak. Ternyata engka mopa sidekkana Nabi Ibrahim yang lebih besar. Makkeda aga, ri wettunna siduppa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Nabi Ibrahim, aga naseng Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, aga mupoleang? Aga mupoleang? Apa yang diperintahkan Allah?" Makkedai Nabitta, sumpajang 50 kali. Aga naseng Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, assellengekka lao ri ummatmu yakko nalaksanakan itu sumpajang 50 wettu." Mabbere sellengi Nabi Ibrahim lao ridi. Makanya itu ditambahkan di kalimat at-tahiyah adalah salawat Ibrahim, salawat Ibrahimah. Kama sallaita ala Ibrahim, dan seterusnya. Nigi-nigi tau mabbere selleng massalawa lao Nabi Ibrahim, makkeda Nabi Ibrahim, maka ummatmu, wahai Muhammad, wassidekkangngi sitengnga sininna appalakku, ammalakku kepada ummatmu. Aga sidekkana Nabi Ibrahim yang paling luar biasa, yaitu fejje. Sidekkana tu Nabi Ibrahim tu fejje. Apa seddi wettu Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah, "Ya Allah, melo lanreka kasi massidekka, melo saya mau bermanfaat." Iyaro Nabi Ibrahim pura ciceng marellau ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tapalaloka kasi massidekka lao ri rupa tauwe sampai hari kiamat." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mullei, karena umurmu pasti akan berakhir." Tette mato Nabi Ibrahim meminta, Pak, "De, eh Puang, meloka kasi." Akhirnya malaikat, ada satu malaikat diperintahkan Allah masuk ke dalam surga mengambil kapur segenggam. Kapur, fawale. Ya, fawale mua. Fawale. Kapur segenggam, lalu diserahkan kepada Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim diperintahkan untuk taburkan ini kapur segenggam ini di lautan. Iyana sampai lautan sekarang ini asin. Mapejje tu. Makanya, iye pejje tanre tu sidekkana tu Nabi Ibrahim. Sidekkana Nabi Ibrahim. Coba, Pak, siapa di sini tidak pernah makan garam? Pasti esso wenni manre, manre pejje. Betul? Yakko degaga pejjena, wai, malawi. Dega nyamenna. Makanya itu sidekkana Nabi Ibrahim. Nah, engka pake-pake ye. Ri lalenna kitab disampaikan bahwa fadilahnya, alebbirenna yakko manre te pejje sebelum makan dan sesudah makan. Ini banyak yang tidak melaksanakan. Toriolota maega napegau. Siapa-siapa orang yang memakan garam sebelum makan dan sesudah makan, maka dia terhindar dari penyakit. Di dalam kitab Ihya, Imam Ghazali, dalam bab makan, narampe makkeda nigi-nigi tau manre pejje sebelum manre alena, anakna cerdas, macca. Makanya orang-orang ulama-ulama dulu kita cerdas-cerdas. Nasaba manre cedde pejje, nainappa manre alena. Ya to sidi aja lagi pejje, de nakkonyo. Pokokna luppe'na manrena, mattingkero'na. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, Nabitta turun di langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa. Di sini yang paling panjang ceritanya. Iyaro Nabi Musa makkutana lao ri Nabitta, "Aga mupoleang? Apa yang kau dapatkan, ya Muhammad?" Makkeda, "Sumpajang 50 wettu." Aga naseng Nabi Musa, "Ai, manrasa umma'mu. De' nulle kasi pegau tu umma'mu 50 wettu. Sedangkan lagi iya matanre panjang umurnya, kuat-kuat umatnya Nabi Musa." Makkeda Nabi Musa, "Iya lagi de' ullei. Enre'ko pemeng, enre'ko pemeng. Minta keringanan dari Allah." Akhirnya Nabi Muhammad sembilan kali bolak-balik. Setiap kali dia pergi meminta penawaran, lima kali diturunkan, dikurangi. Sembilan kali berarti 45 kali dikurangi. Lima meni wettu. Sampai lima waktu, turun lagi ketemu Nabi Musa. Aga naseng Nabi Musa? "Siagani?" Keda, "Lima." Makkeda Nabi Musa, "Enre'po." Makkeda Nabitta iyaro wettue, "Masiri'na, masiri'na marellau kasi. Makanya pada waktu itu, Pak, Bu, makkedai Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Nangkalinganna Nabitta de'na naelo menre, makkeda Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Apa hikmahnya? Aga pasabari Nabi Musa makkeda Ahmad Ruhullah? Sitongenna tu Nabi Musa, dia tidak punya kepentingan. De'gaga kepentinganna Nabi Musa sumpajangnge. Mau 50, mau lima kali, tidak ada kepentingannya Nabi Musa. Tapi kenapa Nabi Musa meminta Nabi Muhammad bolak-balik ke surga meminta keringanan? Hikmahnya, yero Nabi Musa dalam kehidupannya bercakap-cakap saja dengan Allah, tidak pernah bertemu dengan Allah. Ya tosi Nabitta siduppa sibawa Puangnge. Makanya Nabi Musa menyuruh Nabi Muhammad bolak-balik. Kenapa? Nasaba Nabi Musa nanikmatiwi ro cahayana Puang Allah Ta'ala yang tersemat di dalam wajahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sengaja memang itu Nabi Musa nasuro mallallesu. Nasaba meloi naita cahayana Puang Allah Ta'ala yang tersemat di wajahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Coba ni taite, Pak, yakko idi mappeddi kesso, tengah hari, panas matahari, mappeddi kesso, takkitatu matanna essoe ko he. Mapuse tauwe, sisenna siduppa, mabbosso ko seddi, mappeddi kesso ko. Ah, itu begitu, kurang lebih begitu, Pak. Makanya Nabi Musa mengatakan, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Atau si Muhammad Habibullah. Kenapa? Karena nasayanna Puang Allah Ta'ala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sembilan kali Allah masih memberikan keringanan. Iyaro nabi-nabi lain, Pak, nabi-nabi lain kalau minta diperintahkan dari Allah, nabi yang lain tidak pernah menolak. Tapi Nabitta dikasih 50 waktu, tetap dia pergi meminta. Saking cintanya Allah dengan Nabi, sampai Nabi meminta keringanan, diala matteru. Kenapa? Muhammad Habibullah. Muhammad adalah kekasih Allah. Yakko napojini Puang Allah Ta'ala, namuni wekka siagaki marellau, nabbira Puang Allah Ta'ala. Nah, selanjutnya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turunlah Rasul sallallahu alaihi wasallam ke dunia. Nah, iyaro ri wettunna Nabitta iparenta sumpajang 50 wettu. Magani kira-kira yakko de' nasiruntu Nabitta sibawa Nabi Musa? Kira-kira yakko de' nasiruntu Nabitta sibawa Nabi Musa, Pak. Tinato iyaro imangnge nawa-nawaiya, tinato imangnge. Aga pale, Pak Ustaz, pabbangnge. Tinatoro imangnge nawa-nawai. Iyaro bangnge ha. Silalona pura la ilaha illallah. Suro si bang. Pak 50 kali. Batena ro kasi mallalesu pabbangnge. Tapi lantaran engkanna Nabi Musa, alhamdulillah, cuman lima kali kita salat lima waktu. Tapi pada hakikatnya sebenarnya, tette metokki massumpajang 50 kali. Kada manengka, Pak Ustaz? Makkeda anre gurutta atau panritae, sitongenna tui 50 kali tersirat, terdapat di 17 rakaat dan zikir 33 kali. 17 kali tambah 33 berapa? 17 tambah 33. Siaga? 50. Makanya di setiap kita selesai sholat, kita dianjurkan untuk berzikir 33 kali. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Itu dijumlahkan 17 rakaat dengan 33 kali menjadi 50. Sitongenna tu tette mute 50 wettu. Jamaah dimuliakan Allah. Na ri wettunna iparenta Nabitta massumpajang lima wettu, belum ada gerakannya. Ri wettunna no Nabitta, naite Nabitta engka malaika berdiri terus beribadah, tidak pernah ruku, tidak pernah sujud, tidak pernah duduk. Makkeda Nabitta, "Siapa itu?" "Na malaikat ya wajib Muhammad, malaikat itu yang diperintahkan Allah duduk, berdiri, beribadah, berdiri sampai hari kiamat. Ada juga malaikat yang ruku terus, ada juga yang malaikat yang sujud terus, tidak pernah berdiri. Ada juga malaikat yang duduk saja terus." Maka digabungkanlah gerakan-gerakan ibadahnya malaikat itu masuk ke dalam gerakan salatnya kita sekarang ini. Tettokki, rukuki, sujudki, sibawa tudakki. Artinya apa? nigi-nigi tau tettongeng sumpajang lima wettu, insya Allah malebbi'pi daripada malaika'e. Selanjutnya, jamaah dimuliakan Allah. Nah, 5 menit lagi. Selanjutnya, engka tu biasa yappasilolongeng. Nah, ini banyak sekarang yang banyak memperdebatkan kalimat sayyidina ri lalenna tahiyyae. Bahkan ada yang mengatakan haram hukumnya. Naudzubillah. Iyaro Puang Allah Ta'ala narampi di lalenna tahiyyae, de' napake Puang Allah Ta'ala sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, itu saja. Tapi yakko engka tau pake, de' napake sayyidina, betul. Ya, tapi yakko engka to tu pake sayyidina, de' to nasala. Ulangi pemeng. Yakko engka de' napake sayyidina, itu betul. Tetapi yakko engka pake sayyidina, de' to nasala. Contoh ini, kita ilustrasikan supaya lebih paham. Contoh, saya, iya Bu, saya minta sama panitia kasihkan saya air. Panitia itu berikan saya air, disimpan di meja. Selesai. Artinya, dia memang sekedar melaksanakan perintah. Alangi kasi Pak Ustaz pacceramae wae, dialanni. Nah, betul. Itu melaksanakan perintah. Tapi engka to tu biasa panitia makkeda, "Walakka wae," nalakka wae, tapi dia ambil piring dan ambil gelas dan dia tuangkan sebelumnya, baru dinaikkan di meja. Nesseng to alena bela. Padahal loka makkeda kopi. Nah, ini ilustrasinya. Ada panitia diperintahkan untuk memberikan penceramah air. Tapi iyaro panitiae nabukkai ro wae botolo'na, nainappa natuang di gelas, nainappa nalangi kasi penni, natiwirangi di mejanna pacceramae. Iyero yaseng melaksanakan perintah, naekiya dibarengi dengan ade' makkeade'. Artinya apa? Nigi-nigi tau mattahiyya de' napake yasengnge sayyidina, berarti tongengngi melaksanakan perintah. Tetapi nigi-nigi tau baca sayyidina, tongettoi melaksanakan perintah, tetapi dibarengi dengan ade' makkeade'. Nah, jadi aja napasilolongeng. Pake tidak pake, assumpajakki ha. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, di setiap tahun kita melaksanakan peringatan, peringatan, peringatan Isra Mi'raj. Tasalai manenni tu onrotta, bolata. Bahkan mulai dari siang saya perhatikan, mattiwi maneng te beppa. Bahkan denre sebelum kita salat Isya, engka memeng nattudang massumpajang tauwe di laleng, alena maccarita di saliweng. Hati-hati. Hati-hati. Pajjakkammeng setiap tahun silanreki mappano beppa, na de' to gaga barakka talolongeng. Kenapa? Karena inti daripada peringatan Isra Mi'raj sumpajang lima wettu. Podongkannami tu mattiwikki beppa, yakko de' to tapegau'i apa yang diperingatkan. Apa? Sumpajang lima wettu. Na rata-rata denre di saliweng, makkunrai maneng. Makkunrai maneng tudang, massumpajang tau macawa to alena. Jadi jangan heran, Bu, jangan heran. Perempuan paling banyak di dalam neraka. Makkunraina sinjai. Idi makkunraita di sulili, insya Allah. Pada-pada. Apalagi yakko banni tauwe, majjoge meto alena, mattitto. Banyak sekarang yang terjadi begini. Woh, pede batta we, pede makkaraoke to alena di bolana. Maloppo banna bangnge, maloppo topi alena gorana. Makessing moya ko makessing sammenna. Ena idi lato-lato makkaroke. Engka to ba engka. Engka lato-lato makkaroke. Makkisibukuni makkaroke mopa. Sisenna gora makkelo nada tinggi, taddempoi sibukunna. Makessing moya ko taddempo messu. Yako taddempo mattama di laleng. mate. Diumumkan di masigie, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah pambaco, nasaba nadde isi buku. Ja'pa yang kalinga. Hati-hati, hati-hati. Banyak sekarang kecanggihan teknologi begini. Wah. Yakko anak dara mattitto manyameng muita. Pa engka muita. Makkokkoro nenek-nenek tea todi, tea ketinggalan. Nenek-nenek maccemmuni. Mattitto moto. Majjoge, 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 kemoto majjoge, taddempe isinna. Dan seterusnya, hati-hati, hati-hati. Jadi jamaah dimuliakan Allah, taddampengekka maraja. Podongkannami ipegau peringatan Isra Mi'raj dari tahun ke tahun, yakko kosong metoi masigitta. Yakko engka manekki matu massumpajang, baba, alhamdulillah. Tapi taitani baja. Taitani baja, ammessani ta bocil-bocil massumpange. Tegi tu matoanna? Tegai. Jadi hati-hati jamaah dimuliakan Allah. Jadi laksanakan perintah salat lima waktu. Perintah salat lima waktu. Yang terakhir untuk penutup. Saya ingin tutup dengan kalimat, assumpajakki, Pak, namuni de' tapahangngi agaro bettuanna sumpajangnge. Assumpajakki, Pak, namuni de'pa itemmeri iyarega de'pa ipahangngi lise'na sumpajangnge. Assumpajakki. Nasaba engka tu adanna toriolota makkeda, "E ana', attanekko na', sisalama to tu no tau de' mattaneng. Yakko mattanekko na', baja sangadi engka mutajeng, cedde' ga, maega ga. Aga melo itajeng, Pak, yakko de' yattaneng." Jadi attanekki, assumpajakki, engka matutu matu seddi wettu engka tatajeng. Pak Ustaz, ya de'pa ulle kasi salairo dosaku, makkeda aga memang dosata, kada upoji mappabbitte manu. Pak Ustaz, melo muka je massumpajang, tapi iyaro hobiku mappabbitte manu, de'pa ulle kasi salai. Tetap, yakko narapi wettunna massumpajang, loki massumpajang. Narapi wettunna mappabbitte, loni mappabbitte. Yang penting aja tere Ustaz e. Lanjutkan. Yakko de' taulle salai ero boto'e, pura siki boto, assumpajang siki. Selesai massumpajang, boto siki, silakan. Yakko de' tulle salai maccarita ja, accaritani dolo, apa jokkai massumpajang, silakan. Selesai pita massumpajang, tacarita si imangnge. Terus, kenapa? Karena bisa jadi satu waktu, yaitu sumpajangnge nallalengi tasalai maneng dosa-dosata. Tapi aja tosi tafai makkeda, "Oh, madeceng tu pale Pak Ustaz." De' tu nappakuro modelena. Akhirnya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, peringatan semacam ini kita harus betul-betul memaknainya. Jangan hanya sekedar seremonial saja. Fajjakkamma cappu waramparatta makkebbu beppa, cappu wettutta na de' gaga barakka'na talolongeng. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuknya kepada kita, memberikan kekuatannya kepada kita, insyaallah, sehingga di waktu yang sedikit kita di alam dunia ini, naweddingi itettongeng sumpajang lima wettue, sarekkoammengngi insyaallah nanti di akhirat salat kita yang akan menjadi pembela di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekira-kira jamaah dimuliakan Allah, iyanaro kapang nawedding irampe ri wettu cinampe. Sekali lagi, mamagi-magi engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saya beristighfar, astagfirullahaladzim. Kepada para jamaah sekalian, saya mohon maaf lahir dan batin. Sebelumnya, saya berterima kasih kepada seluruh panitia yang telah mengamanahkan untuk saya berdiri di sini menyampaikan, dan saya mohon ampun kepada Gurunda, saya lancang berdiri di sini, tapi apa daya, watawasau bil haqqi, watawasau bis sabr. Saling mengingatkan tentang kebenaran dan saling mengingatkan tentang kesabaran. Yang terakhir juga saya ingin sampaikan bahwa ada channel YouTube-ku. Ya, saya punya channel YouTube, minta tolong dibantu, dibantu. Aja nanu majoge-joge ta subscribe. Ya, yang ceramah-ceramah di-subscribe juga. Ya. Apa nama channelnya, Ustaz? Arifin Nonci Channel. Yakko tasappani Arifin Nonci Channel, muncul itu yang ganteng. Nah, minta dibantu, di-subscribe, di-like, share, dan komen. Ya, bahasa Ogina, di-subscribe. Yakko pura ta-subscribe, likingi. Yakko pura diliking, disare. Ya, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.